tsev ntawm tus nam tsev muaj ntau yam coob xwb mas, tag kis no ces kuv qhia rau tias txhib yam, txhib yam qhov ntawm no mas sawv daws yog txhib yam mas, txhib yam no mas kuv muab tso li kiag tias yog ib yam mas peb moog li kiag tias yog 40 feeb tsoov li lub no tias txhib yam nej sawv daws mas teev xwb, nej nyias teev nyias, nyias npaj siab nyias nyob nyias xwb na, kuv tsuas li cas no. No ces yog txhib yam ntawm no mas ua ntej thaum peb moog txhib yam mas lawv tus Vaj Lug Kub nyob rau huv Mikas tshooj 6 nqai 8 mas qhia li no tias, tej ntawd yeej tsis zoo, tus Tswv twb qhia tej kws zoo rua peb paub lawm, tej kws nwg kuas peb ua yog li nuav, kuas peb ua ncaj ncees, ua tuab neeg ncaj ncees, sib hlub, tsi tseg hab sau sab zog nrug Vaajtswv sib raug zoo. No ces qhov no yog nyob rau Mikas tshooj 6 nqai 8. Nqai nuav Vaajtswv txuj lug qha, xaav qha pub rau peb paub lub neej ncaj ncees ntawm ib tug ntseeg yog lub neej kws ua raws li kws Vaajtswv txuj kev cai hab nwg lub siab nyiam. Nwg yog txuj kev kws ntseeg hab coj lub neej dlawb huv raws li Vaj Lug Kub qha. Huv Vaajtswv txuj kev cai, lub neej ncaj ncees yog qhov tseem ceeb kws qha tas tus neeg ntseeg yeej muaj kev sib raug zoo nrug Vaajtswv hab ua raws li lub siab nyiam. Mas qhov no yog qhov kws peb sawv daws tau paub tas ib tug ntseeg mas yog coj lub neej ncaj ncees hab nrug Vaajtswv sib raug zoo ces yog qhov kws ua raws li kws Vaajtswv lub siab nyiam. Vaj Lug Kub qha txuj kev ncaj ncees nyob rau Mathais tshooj 5 nqai 6 mas qha li no tas cov tuab neeg tshaib nqhis qhov kev ncaj ncees yuav tau kev kaj sab, rau qhov Vaajtswv yuav pub rua puab muaj raws li kws puab tshaib nqhis ntawd. Cov tuab neeg kws tshaib nqhis kev ncaj ncees yuav tau Vaajtswv foom koob moov. Ces yog koj tshaib nqhis es koj ncaj ncees, koj txom nyem, koj ncaj ncees, ces Vaajtswv yuav foom koob moov pub rua koj. Qhov no yog qhov kws peb sawv daws tau paub. Nej sawv daws saib os, cov tuab neeg kws tub sab, cov tuab neeg tub sab, puab tub sab puab khaws dlawb, ib hmos puab moog nyiag luas qab luas npua luas nyuj luas twm luas tej cuab yeej. Tab sis nyob rua hnub tam sim nuav cov tuab neeg tub sab yog cov kws pluag tshaj plaws. Cov tuab neeg tub sab yog cov kws txom nyem tshaj plaws. Cov tub sab yog cov kws nqhis pov tshaj plaws. Kuv tub pub mov rau ob peb tug tub sab noj lawm mas tam tseeb puab ib ntsis los sau roob hmov tau muaj ib phaj nqaij rau mas muab noj khoob noj khoob lawm yuav ces lub qab ua luaj ua dlag li cas. Tam tseeb os, puab ib lub mov xwb puab khaws lug noj kuv tub si. Kuv ntsia tsis has tag kuv tas koj ib hmos mov twb mus nyiag luas qab ne, nqhis rau koj tiag. Nws sawv daws saib cov nyob sib ncaj ncees, cov nyob sib ncaj ncees mas Vaj Lug Kub qha tsis tas koj txom nyem tab sis yog koj ncaj ncees mas Vaajtswv foom koob moov pub rua koj. Peb sawv daws tau paub li ntawd. Vaj Lug Kub nyob rau Paj Lug tshooj 21 nqai 3 mas qha tas ua qhov ncaj hab qhov sab ncaj yog yam kws Vaajtswv nyiam dlua cov kev huv tub si. Txhua yam kev cai mas Vaajtswv nyiam tus kws sab dlawb sab ncaj ncees. Qhov ntawm nuav mas Vaajtswv nyiam, Vaajtswv tseem ceeb rua qhov kev ncaj dlua li tej kev, txhua yam kev cai huv tub si. Filipis tshooj 1 nqai 11 mas qha tas thov kuas mej muaj taag nrho tej kev ncaj ncees kws lug ntawm Yexus Khetos, ua Vaajtswv tau koob meej hab qhuas Vaajtswv. Kev ncaj ncees lug ntawm Yexus Khetos ua rua Vaajtswv tau koob meej. Mas yog li ntawd peb yog ib tug kws nam tsev ncaj ncees mas yuav ua rua Vaajtswv tau koob meej, ua rua Vaajtswv tau ntsej muag. Mas qhov no qhov kws peb yog tus nam tsev peb yuav tsum tau kws ncaj ncees. 1 Yauhas tshooj 3 nqai 7, peb moog rua ib cov nqai no kuj rua peb li mam moog txi thiab seb peb yuav ncaj ncees rua yam dlaab tsi. 1 Yauhas tshooj 3 nqai 7 mas has tas miv nyuas tsi txhob cia leej twg dlaag ntxag mej. Tug kws ua ncaj yog ncaj ncees ib yam li Vaajtswv ncaj ncees. Cov neeg kws coj ncaj yog cov kws ua lawv kws Vaajtswv lub siab nyiam. Los sis Vaajtswv txuj lug qha, qhov no yog qhov kws cov nqai no kuj qha txug kev ncaj ncees. Yog li ntawd yuav coj lub neej ncaj ncees li cas? Peb coj lub neej kws ncaj ncees li cas mus? Ua neej muaj kev txuj fwj chim hab qheb sab, txhob txav txhua txhua lwm tus, coj tus yam ntxwv kws Vaajtswv nyiam, coj tus yam ntxwv kws Vaajtswv nyiam, Vaajtswv nyiam. Mas qhov no qhov kws tas yog koj yuav ua tau tuab neeg ncaj ncees, ua tau tuab neeg zoo, mas koj yuav tsum muaj kev txuj fwj chim, txhob txav txhua qub rua leej twg, leej twg li. Mas qhov no qhov kws koj txawv ncaj ncees. Qhov yog tas yog hu koj lub sab koj txawv moog ntau nqe es koj txawv moog has lwm tus plig es paub meej tsi meej tsi kav mas koj moog tau xaiv thiab tau xaiv kawg li ho. Thaum kws noog tuaj no ces ib yam nkaus li tes tus qhov tes kuv no muab hais li hab xwb. Tsi ncaj na, tus no tsi ncaj na. Mas yog koj lub sab yog koj tsi txuj fwj chim es koj naj nub moog txav txhua txhua lwm tus ces yug yog tus tsi ncaj ncees lawm. Ua lawv li kws Vaajtswv txuj lug qha, nyeem hab ua raws li kws Vaajtswv txuj lug qha, txhua nub koj thiaj li muaj peev xwm ua tau tuab neeg ncaj ncees. Sib hlub hab paab lwm tus, ua zoo rua lwm tus, hlub puab hab khuv leej puab, koj thiaj li yog tuab neeg ncaj ncees. Yog thaum kws koj tsi hlub, koj tsi khuv leej lwm tus lawm ces koj tsi yog tuab neeg ncaj ncees, koj tsi muaj peev xwm ua tau tuab neeg ncaj ncees. Lub neej ncaj ncees tsi yog ib yam kws peb ua tau rua peb tus kheej xwb, tab sis yog lug ntawm kev txuj, tso sab rua Yexus Khetos, tus kws pub peb muaj txuj kev ncaj ncees. Txhua yam kev ncaj ncees ntawm peb yog lug ntawm nwg txuj kev hlub hab peb kev sib raug zoo nrug Vaajtswv, peb thiaj li muaj kev ncaj ncees. Yog ntawd koj tsi koom nrug rua Vaajtswv, koj tsi vaam khom Vaajtswv, tsi cia Vaajtswv kaav koj tawm los sis tas Vaajtswv paab nrug koj, koj txhob npau suav has tas koj yuav ua tau tuab neeg ncaj ncees ib sim neej. Peb sawv daws tau paub li ntawd. Mas yog li ntawd lub neej ces koj tsum tso sab rua Vaajtswv. Mas yog li ntawd ib tug tuab neeg kws ncaj ncees, mas peb sawv daws tau paub li no tas yog peb yuav tsum tau, Nyab Laj tas yog tỉnh thức, yog tỉnh thức, koj yuav tsum tau tas meej pem, koj yuav tsum tau xeev tau meej pem, feeb tau txhua yam ua meej, yam twg yog yam zoo, yam twg yog yam kws tsi zoo. Mas Vaajtswv puab qha tsheb tas qhov kws yog koj tas yog, qhov kws tsi yog koj tas tsi yog. Yog koj has tshaj ob lug ua xwb ces yog dlaab tsi nyoog li. Mas yog li ntawd koj tsum tau meej pem, mas yog koj paub tau tas yam twg yog yam twg tsi yog, mas koj thiaj li ua tau tuab neeg ncaj ncees. Tej tug tsi tshaj meej pem mas yog xwb txawj taab has rua peb li no has tas thaum puab muaj ob peb tug puab moog moog saib saib plaab li ces puab moog pum kawg tas yog ib thaaj thib no ces puab paub tas lub zog no yog cov ntseeg Vaajtswv no ces puab hu nkauj, puab hu nkauj puab hu zaaj kawg tas cov ntseeg Yexus yog ib tsev neeg no ces puab hu zaaj tag tas puab dhia puas thib no. No ces qhov tseem ceeb kawg tas yog xav thaum tshaib plab dhau li lawm no ces ua tub sab no ces hu nkauj tas yog txawm puab tsi nyob qhov no los hu zaaj kws cov ntseeg Yexus yog tsev neeg ces hu tag tas puab dhia puas thib no. Meej pem os, koj tsi ncaj ncees na. Koj xav tas yog li ntawd ncaj ncees tab sis cov kws tsi meej pem ces yog li ntawd tsi ncaj ncees lawm. Mas yog li peb moog rua nqai ib peb yuav ncaj ncees rua dlaab tsi? Nqai ib, ncaj ncees rua kev pe hawm Vaajtswv. Peb sawv daws cov neeg tsev, koj yog tus nam tsev, koj yuav tsum tau ncaj ncees rua kev pe hawm nam tsev. Tham kub rua ib yam. Mas yog raws li kws Vaaj Lug Kub qha lug tas kev ncaj ncees rua kev pe hawm Vaajtswv yog ib qhov tseem ceeb kws tus ntseeg txuj kev sib raug zoo nrug rua Vaajtswv. Nwg txhais tau tas peb yuav tsum pe hawm Vaajtswv nrug rua qhov kws dlawb huv, hab lub siab ncaj hab tsi dlaag ntxag los sis tas yog ua raws li kws tej yam tswv yim cuav. Kev ncaj ncees yog qhov qha tas peb muaj kev hlub Vaajtswv hab ua raws li Vaajtswv txuj kev xav. Nuav kev ncaj ncees no tham qub rua peb cov nam tsev. Mas yog tas yog leej twg yog ib tug nam tsev es nwg tsi muaj kev ncaj ncees rua kev pe hawm Vaajtswv, nwg tsi muaj kev pe hawm Vaajtswv saib ua qhov thwv ib, nwg ces tus nuav nwg tsi ncaj ncees rua Vaajtswv. Mas yog koj ncaj, qhov nuav yog tsi tas peb ncaj ncees rua txhua yam nyob rua lub nplaj teb ntawm nuav, tab sis qhov thwv ib tshaj plaws koj yuav tsum tau ncaj ncees rua Vaajtswv. Mas yog qhov ob tuaj koj thiaj li mus ncaj ncees tau txhua yam kws nyob rua koj lub neej li ntawd, nyob rua lub teb lub chaw, koj tsev tuab neeg lub zej lub zos. Ho yog tias qhov ib no koj twb ncaj ncees, Vajtswv yog tus tsim ntuj tsim teb, Vajtswv tus ntsia ntsoov rau koj, Vajtswv txoj lus qhia tseeb tias koj nyob rau huv tub tuag teb, Vajtswv nyob rau huv, koj nyob rau tim kaum ntuj, Vajtswv nyob rau koj nyob rau qhov zeb qhov tsua, Vajtswv nyob qhov ntawd. Es koj twb tsis ncaj ncees rau Vajtswv, es koj yuav li cas mus ncaj ncees rau cov na? Peb cov nam puab neeg kws nyob muaj ntsim hov na no. Yog li ntawd mas yog nqe ib tuaj koj tsum tau ncaj ncees rau kev kawm Vajtswv. Peb cov nam tsev, kuv noog nej seb, nim no puas muaj leej twg ua npau suav moog pe hawm Vajtswv lawm? Puas muaj leej twg ua npau suav pe hawm Vajtswv lawm? Mas puas muaj leej twg hais tias yog tag kis nuav ib yam nkaus txhua tag kis mas 5 teev, 4 teev, 5 teev tej kuv sawv, 6 teev tej kuv sawv, tab sis mas hnub nuav yog hnub ab thiv mas yog 4 teev kuv tub sawv lawm. Ib xub tawm ib plag nco ntsoov tias tsis tau pum kiv ne, hnub nuav pe hawm Vajtswv, laj tis tog cas li lauj, puas muaj li ntawd li lawm? Txhob, nim no mas nej txhua tus mas yog hnub twg yog thứ hai mus txug thứ bảy mas ntuj tau kiag tub noj mov tub lawm, tab sis hnub nuav hnub ab thiv mas 6 teev tau sawv. Peb cov tseem pw qab qab mas tseem pw qab na, tseem saib tib seb cov qhov tsev puas kiv tau li. Li ntawd hais tias cas ne, yog ua li no peb tsis muaj vé ncig mus nyob rau teb chaws lawm, tham pub rau peb na. Yog ib tug tuab neeg yog mej sib cog saib cov mej mus nyeem nyob rau Vaj Lug Kub, cov Yixalayees puab pe hawm Vajtswv os, puab tuaj txug ncua tom lub kaum txoj, puab txhus cau tod, puab hu nkauj tod, tuaj los sis tuaj hlub tuam tsev. Tab sis nim no peb yuav pe hawm Vajtswv, kuv tseem pum peb cov ib txhais peb tub sawv daws tseem saib maiv tes. No ces yog peb tuaj pe hawm Vajtswv na, nim no ib txhais tsaug zug, ib txhais saib điện thoại, ib txhais tawb miv nyuam, ho yog ib txhais mas txawj sib hlub dlhau no ob niam txiv sib tawb sib tsis noog Vajtswv, tsis muaj kev pe hawm Vajtswv. Mas yog li ntawd no ces peb sawv daws to taub tias qhov no kev pe hawm Vajtswv yog yam kws tseem ceeb. Vaj Lug Kub qha ncaj ncees huv kev pe hawm Vajtswv tias Yauhas tshooj 4 nqe 24 tias Vajtswv yog ntsuj plig, yog li ntawd cov kws pe hawm Vajtswv tsuas muaj lub siab dawb paug hab peb pe hawm Vajtswv lug ntawm qhov tseem. Qhov no hais pub rau peb. Mas yog tias koj pe hawm Vajtswv, koj txhob pe hawm ntawm lub siab dawb paug ntawm qhov tseeb tiag tiag, koj kev hu nkauj kev thov Vajtswv, hnub koj tuaj noog Vajtswv txoj lus koj muab ib feem kaum nyob rau huv lub tuam tsev ntawm no koj tsis yog ua tiag tiag ntawm koj lub siab tuaj. Qhov nuav yog ib qhov kws khuv nam rua cov tuab neeg, ib qhov kev pam sij, ib qhov kev kws tias yog txaus ntshai, kev txhawj ntshai rua tug tuab neeg ntawd. Tham pub rua peb tias hnub kws koj tuaj pe hawm Vajtswv koj puas muab lub siab tag nrho pub rua Vajtswv? Mas kuv pum thaum peb nyob ntseeg Vajtswv lub ne ces yog thaum kws nyob ntseeg Vajtswv mas yog hnub kws thứ bảy hov txom nyem tsis muaj tuab qhov mov noj li es hnub thứ bảy tag nrho tsev tuab neeg mus khawb qos es mus khawb qos tag nrho hnub ntawd mas dli zaub npua hlais zaub twm mas mus txav tawg mas yog muaj cov tawg raj kwv dlej hab mas pes tsawg lub raj kwv dlej mas yog puv tag nrho dluj dlav huv si li hab muaj ib txhia mas tseem ua mov tog dluj dlav huv si mas hnub ntawd ib hnub pe hawm peb zaug. Qhov no mas kuv ntseeg saib tias yog hab os. Yog niaj hnub nim no peb sawv daws cov no ib as thiv peb pe hawm tuaj zag tuaj npuam xwb tab sis mas kuv yeej paub lawm nej tias xwb ntsej txhais ntshai koj tsis paub xaus a. Kuv yeej paub me txhais tab peb txhob xwb. Rau qhov sim no peb tub xwb peb yeej mus rau qhov chiv xwb ne. No ces tsuas nqaij luj na. No ces mej tub txhawj them li lawm tab sis txhob txhawj na, yim ntev yim zoo os, tham pub rau mej tias no. Ua ces peb sawv daws to taub tias thaum ntawd peb ib zaj qhuab qha qha 2 xuab moos 2 teev ntsoov qha tag ntxiv mas cov ntseeg tias, Ua, koj rov qab qha ntxiv hab no. Nim no peb cov peb ntsoov xwb, thaum twg peb paub yam tias qhuab qha ntev zog mas laj luj sim nuav, yam ob sawv tid lawm mas chov luj. Li ntawd no ces peb tub txhawj ntshai mas tuaj teb tham pub rau peb, yog li peb tsum pe hawm ntawm kws lub siab dawb paug. Qhov no ces nyob rau ntawm kws Mathais tshooj 10 xub nqe 8 txug nqe 9 mas cov tuab neeg nuav puab hawm kuv nrug puab dlaim tawv tis ncauj, tab sis puab lub siab nyob dleb ntawm kuv. Kev pe hawm kuv tsis muaj qab hau, rua qhov puab qha tej kev cai kws yog neeg tsim lug. No ces nim no sawv daws nyiam tej, yog tias qha tej yam kws tuab neeg tsim mas Kuj ncaus ncig thaum twg tsis paub hlo li mas, ib ntsis nws txhom kuj ncaus thaum twg tsis paub li tab sis mas qhia tsis Vaj Tswv txoj lus mas yeej mas nce khaab ntuj li. Nws ces qhov no qhov kws peb puab raim cov ncig ncauj, puab raim puab plig raim kuv mas tab sis puab lub siab tsis muaj qhov ntawd. Tiv tawm Vaj Tswv yuav tsum lug ntawm lub siab hlub es ncaj ncees, yog ua zoo rua qauv, tsis yog ua zoo rua qauv sab nraud, tab sis rua lub siab tuaj. Mas yog Paj Lug tshooj 21 nqe 3 mas qhia tas qhov nuav ncaaj hab qhov siab ncaaj yog yaam kws Vaj Tswv nyiam dlua txhua yaam kev cai lub sij hawm. Vaj Tswv xaav kom peb cov ncaaj ncees peb lub neej hab kev plig ntawm Vaj Tswv. Mas peb, Vaj Tswv txhua qhia tsis tas Vaj Tswv xaav kom peb plig ntawm ncaaj ncees hab hlub Vaj Tswv. 1 Xamuyees tshooj 16 nqe 7 mas qhia tas Vaj Tswv tsis saib lub siab sab nraud ib yaam li tuab neeg saib, tab sis nwg saib peb lub siab sab huv. Tab sis Vaj Tswv saib peb lub siab. Vaj Tswv tsis saib sab nraud, tab saib peb lub siab. Qhov no yog Vaj Tswv saib peb lub siab dlawb huv thaum peb plig ntawm Vaj Tswv, tab sis tsis yog tes hauj lwm kws nyob rua sab nraud. Mas yog nyob rua ntawm kws tias yog Yaxayas, nyob rua ntawm kws tias Ixayas tshooj 1 nqe 17 mas qhia tas kawm tau qhov zoo nrhav qhov ncaj ncees, paab raug luag quab yuam, tiv thaiv cov me nyuam ntsuag hab sawv cev rua cov poj ntsuam. Nqe no kuj qhia tas kev ncaj ncees, kev plig ntawm Vaj Tswv yuav tsum muaj kev hlub hab kev paab rua lwm tug, no ces yog kev ncaj ncees. No ces yuav ua neej ncaj ncees puv kev plig Vaj Tswv li cas? Nyob rua nqe qhov ib ntawm no tas lub siab dlawb huv, lub siab dlawb huv. Qhov ob tuaj yog kev txuj fwj chim. Ces no yog qhov peb tuaj yog ua raws li kws Vaj Tswv txoj lus. Qhov plaub tuaj tsis dlaag ntxag lossis zoo li kws lwm tug. No ces qhov no yog qhov kws peb txhaj li ua tau tus neej ncaj ncees. Kev ncaj ncees puv kev plig Vaj Tswv yuav coj tau li cas ua? Kev nkaaj siab, peb muaj kev nkaaj siab peb tus ntsuj plig thaum peb ua ncaj ncees hab muaj kev sib raug zoo nrug Vaj Tswv. Mas hais pub rau peb sawv daws cov nam tsev tas yog koj to taub tas hnub twg yog koj ncaj ncees lawm mas koj lub siab kaj phem, koj lub siab zoo phem, koj lub siab chiv fab phem, koj lub siab npeeg ab phem, nyob kaj siab ua luaj li. Tab sis hnub twg yog koj tsis ncaj ncees lawm ces koj, txawm yog koj tau yaam ntawd lug lawm no los koj pw tsis tsaug zog. Cov kws ua luam yeej, nws ntshaw ntshaw tau ib pob nyiaj li lawm tab sis mas qab rauj qab quaj nws tub tau ib plhawv dlev tum nws tub dlhia mus nkag huv qab txag. Li ntawd nws to taub tas yog dlev tum nws tub dlhia ncig nthab tub dlhia tawm rua sab nraud li lawm. Mas mej to taub tas tus tuab neeg ncaj ncees txhaj li muaj kev phaj nkeeb, peb tsis to taub li. Raws li peb to taub tas yog koj ncaj ncees lawm koj nplua nuj lawm, hais pub rua peb cov no. Mas yog peb to taub tas kev hlub hab kev zam txim, peb nkaag sab Vaj Tswv txuj kev hlub hab peb txhaj li qha txuj kev hlub rua lwm tug. No ces peb yuav tsum to taub tas yog koj ncaj ncees rua Vaj Tswv txuj kev hlub lawm ces koj txhaj li tas yog to taub hais tas Vaj Tswv txuj kev hlub yog txuj kev zoo li cas ua, koj txhaj qha rau lwm tug. Kev sib raug zoo nrug Vaj Tswv, kev plig hawm ncaj ncees hab has tas peb yog cov kws txais yuav Vaj Tswv. No ces qhov no yog koj muaj txuj kev hlub muaj txuj kev plig hawm txhaj qha rau tas koj yog tus kws ntseeg Vaj Tswv li ntawd. Zoo li Yexus hais rau tus quas puj ntawm ntug dlej has tas nyob rau Yauhas tshooj 4 tas Vaj Tswv xaav kom peb plig hawm nws tsis yog nrug kev cai xwb tab sis nrug rua txuj kev ntseeg hab kev ncaj ncees tag tag huv peb lub siab tuaj. Mas qhov no yog qhov kws Tswv Yexus qha rau tus puj Xamalis nyob rau hauv lub pas dlej li ntawd. No ces nyob rau nqe 1 peb sawv daws to taub tas tus nam tsev kws ncaj ncees yog ncaj nrug Vaj Tswv. Tus nam tsev kws ncaj ncees yog kev plig hawm Vaj Tswv. Hnub twg yog koj saib kev plig hawm Vaj Tswv tsis muaj nqe tsis muaj qab hau lawm ces koj tsis ncaj ncees rua Vaj Tswv lawm. Yog koj tsis ncaj ncees rua Vaj Tswv lawm ces koj yog Vaj Tswv tus yeeb ncuab, koj yog tus kws tawm tsam Vaj Tswv. Ces yog txhais tau tas koj tsis muaj feem, peb tsis muaj feem mus nyob Vaj Tswv teb chaws lawm no ces qhov no yog nyob rau nqe ib. Nqe ob tuaj, ncaj ncees rua kev kawm Vaj Tswv txoj lus. Ncaj ncees rau kev kawm Vajtswv txoj lus. Kev ncaj ncees hauv kev kawm Vajtswv txoj lus txhais tau hais tias ib tug ntseeg yuav tsum tau kawm Vajtswv txoj lus nrug rau lub siab dawb huv, lub siab xav paub Vajtswv hab ua raws li yog Vaj Lug Kub tau qha los sis tag li ntawd. Kev ncaj ncees txhawb kuas peb tsis txhob, peb tsuas yog tus kawm cov lus sab nraud xwb, tab sis tseem paub Vajtswv qhov tseeb hab coj lug ua kuv peb lub neej. Koj yog ib tug nam tsev, koj ib tug nam tsev lawm mas yog ntseeg Vajtswv lawm, koj yuav tsum tau ncaj ncees rau Vajtswv txoj lus. Peb sawv daws cov nam tsev, mas yog qhov no qhov kws tham pub rau peb, mas yog li koj ncaj ncees rau Vajtswv txoj lus mas koj yuav tsum tau naj hnub naj hmo kawm, tsis yog kawm koj nyeem xwb tab sis mas koj tsum tshawb nrhav uas koj to taub koj paub Vajtswv hauv neej. Tham pub rau peb sawv daws. Hais rau peb sawv daws cov nam tsev nam nuav mas tseem tshaj plaws ib tug nam tsev ib xyoo yuav tsum thoob chiv keeb mus tshwm sim ib zag. Mas yog qhov no qhov kws peb sawv daws naj hnub mus pe hawm Vajtswv, naj hnub mus pe hawm Vajtswv, tab sis peb tsis thuam keeb tais Vaj Lug Kub li. Peb twb tsis kawm tias yog kawm kawm tias yog chiv keeb mus rau tshwm sim, peb twb tsis kawm li. Peb lees qees lees qees kawm tias yog keeb tais pes caj pes kiam xwb tsis tau. Mas yog koj yog tus nam tsev koj tsum tau paub kuam li. Ib yam nkaus li koj tias kuv naj hnub ua Vajtswv tej num li xwb no ces kuv tsis muaj sij hawm pes tsawg li ntag xwb, num zoo heev. Peb cov kawm Vajtswv tej num peb tsis muaj sij hawm. Tab sis mas kuv tus nam tsev lub no ces yog peb tas ib nyuag kws nyob rau huv no, mas yog kuv yog chuyên yog tus kws ces yog tawm mus rau sab nraud hab qha pawg ntseeg hab qha rau qhov ub qhov nuav. Tab sis tus nam tsev nws yog tus kws kuam li, kws tias peb nyuag kws tias yog nyeem Vaj Lug Kub kawm ntseeg. Thov txim rau huv tsev tuaj ne, huv tsev tuaj ne. Mas yog li ntawd lub no ces peb qhov no kuv li cov Vaj Lug Kub kws cov me nyuam npav cov tuaj ib hnub ob tshooj peb tshooj plaub tsib tshooj, ib hnub ob tshooj peb tshooj plaub tsib tshooj li lub no ces qhov no peb cov peb nyeem qeeb zog xwb tab tus ntxhais kws mus kawm Vaj Lug Kub tom Philippines ob hnub qhov no ces yog nws nyeem tag chiv keeb rau tshwm sim, nim no nws twb rov qab mus rau chiv keeb tshooj 23 tshooj 25 hab rov qab pib los sis yuav tuaj li lawm. Qhov no ces peb sawv daws tseem, peb tseem tshev ces tshev kawg nws tias koj mas yuav tsum tog sawv dlawg no, koj tsis tog los txiv txhais tias peb tsis caum koj, tsis cuag peb qaug zug tias peb tso tseg.